Nyasaye kwana mona tunura haleluya na kuko sabasi yeso yoro motorito wanda getenku ane amangana abere asa mangana tuegera yoro yogo saba naende nku ane amangana atatu asa mangana lifestyle lingane limo abanda bange karoto go sabaliri tu bwato bakongu na batokoliera Nyasaye chira twamata bingo manane go kondusia tingo kueba omanana ngobwena kurwa asenda ile igonko irobore robo imeke imali ase kanisa menyo lakini gogobwena oyo gocha gokorora kwa matebe ngagana kwa matebi gona aruse ntu aruara tigatoragere gatokora degi atorocha ine abasae batebi omanana ngomanana okonda iga ngoeta matemu tingo kueba nonyana asenda agende university igonda gutangaza na indura atera nitalitangaza neno lake Bwana mpaka niseke sana sana lakini yo oike university ababone university eri ekiagaro konyirwe oyetira matemwa taimangana gae gwelikechi taimangana mbuye kokora ogoikoba kali university ere omanya goteba ngoma etezerare circumstances that you cannot avoid okwane gesongo omongino teba ngoma nene kogonkonya omwana ono goeta matemwa naenda okaganda university naenda okolikwa omanene nonyembesa barabuli omochango njego ngoimukio koboko batarambolia lakini abana babagoeta bakolikwa ekerekodi ekarazire ngankolikitore abageni besiko lidia kubuli umomongi na bisieri otago tokwanira na abana erinde batujangere kanisa yaya ekigera kimolisi tigamba konye abana balia muna bono oyo ngana aroge turengi omongi no yenko nkomenta kara masomo gusenga ki ina igunga tabuga tibesa otuo marende otuo mago somia abana kisukuru jinene bono nonye inje tanya konga kende lakini karega tebete ngaba kolikwa kibasa jabo ngaichira kore meremo ekanisa ondago chigocha boya matengo mongino taka nkonyo mwana ogakia abo magani bwesiko ya baba ya nago soroire iga nago sorora iga no tasalinsa abangina bange bamatenga kera abana baba bakore mechange kenyoro iga barogi bachiko ikaransa baba gambe baba sako baita bamutigore bosa ona ari ukoinyoringa barogi kwanza mbainyo tigo se bana ba ombalikire bana ko barengerari atatige kero morogio ya mago cha gotebi ngango mwana njangero taita beti yona likuwa motoma ojino tiga age amobero magani bwesiko ogo jiko ikaliriba ikaransire gekao oteba ngaya karatiga mwarora lirina akoro mochango na rorengo magani ogentoki ekiko jinga mokonyi aba malika goteba segetabu gya saburi ngabaro barosi yo morobeli bwo gonkora bobe ore bwezi ogoja kondora nigagukwana mangana yo bolimo lindo ganda isikali yora lya mangana lya mabasa angereiri aya karuri baga ebintu biri bya oko na kuruga na byo moalio omonene akogokonya na birabyo abantu bande tunelete kolichira ogoika katika bere kuunga talia ekwaliete na ande kwagaruka ngari lyaro na bona akwanete lakini rinde na maitenga na obigo chikokonga igo ono iwa ana ekarata bwatio mwana igago tebio manana ngomanane korango mwana omomura igonda moira se nyomba yao akore meremo yao ekero boko na gokia ana akarera so manane akana komosaba erata chietigo kuminga penina moina iga nkona komora mare tachietigo kuminga penina namo chaete penina legoika sana ateba mokungota batio mwana tatanjerana eteire mokungota batio mwana tatanjerana eteire yani gone kera morolire kurogoro ana takuetio moyo akana gotebia manana ngomanane namanyire ngo mwana wane nayo bwate akana korera so manene omoelio omanene akaigwa masabo
Ekaronga some buku egontebi ng'omwana oli otogete okoruku Samuel omoerio akairwe imase ekaru buna ana alieteira ine ayechira kwabere gokoriera omanana ng'omanana kogonkorereke nanjo omanana inkoreke ntogete kwana gochikora nkwarwara paka okarwegesero okabekererwe karoba iguru lakini Nyasaye akagokonya bono omoyo ore ririo kwara gotanga ngwene korunsa igona kara bashiriki bachiro korora ngwene korunsa igoda amenye gesona gie kanisa lakini gese kwaka gwenete obarerwa matuko gwajire kanisa tagoetania tatu mwaka nkona kongentera riore ngana ruara baja kondora basayirina batebinga onye kuarwarire takonya gosega aninga toraja korona basaye abande ngoja bare bakorona bagokonya okubwango biba gakware korabega aya karoba tajeti ayerera gochia so manene tebio manene ngo manene nkonye erinde nkogwena ingira nase nyomba yaho nkore mirimo yawo omo wenya ore ange ago saso kya jinkoro tera igona bonta que tego te van a Ana akarigerio manene ekerope nina kumochaya kurumoina ekerata rojigo sena isaine kende Ana akagendera kurigerio manene abantu bande ekero monta gokwanire bobe ekero monta gokoreira akagento gakeigo iyo bateba inkanda agende nkanda achie watige kanisa lakini Ana ekerope nina kona kumukwanira kurumoine erega kona batebio manene ngo manene no manyete naye kuambege tu mochioyo bantu bande na batonga penina abana babantu mbarahiga barubusaye abande babirororo asama tukatali make ana no toro tukunya kubona ki muno yewano nkiaganyete mwana oyo tanya kuragira mwao tamanyete mwao ta asara te yo ochiete igore yaye lakini yo kunya kubona muno yewano nkiaganyete kekaro mongwana ndatera tena ebigori byao ebyajire ebyagotigeire ekeiri kyao esani yakobugaga ono mwabagetire igomota gete bachiere nonya nabarebi ija bagende nkiboro yeto ekera okorero maneno yemeremu imarimo kono kubachongoma buno yo nkora aberare yani yo ngabona nayo mubwatete oyara kora gosenga ki oyo gosenga ki basai ekero bakonya gotebanga gwate banire batebinga serieta lia Yesu nonda haleluya barabumpe nina ayakabana ayagotebio manene ngo manene ayango etera ayakuayarorire nasa bironkonye otuegera liringa ki ekero omofilistia gocha igo Daudi yako motebinga gogocha nechinsara amatimo lakini nje ngoja serieta liango ya Yesu igo atuegerete nga masabaito nto baisa gokora masaba naende torengereretie ebinto byao kogwatebirio manene ngo manene ndigerio omonto okonyuoma gose ndigerio moise kenda anyuome naende tagotebio manene ngo manene sana kemunto tantiga sana Franklin tantiga teriaro ne agosori ayenye gwateba ngo manene ndigeri karuru ibago manene akorengaki nae no nyere registration bara akorire batai bake takubika kira tiribe tebio manene ngo manene naza bironyoro kinga norori takubike birengererio amanene chigukwaro kigoetere bikorwa nande togochinorora ekiagara no birengere bia bituomerete kwaja konyakorera ngora oro wogo sababu manene okwahiro manene meremo nande takoronga kwa matengo manene gae getongongero tikango tambokeri uchingumbu
oruogendera liko ching'umbu Shadraka Kamesha kana Abednego abagotebi omoruoti ng'a monene natatokonya rero ntuntu ogosasima Nyasaye yao tari mang'ana kwara abeire amatuko atari make oitari mochando bang'ina mbara abaiseke bari mwaye bara abeire amatuko atari make bari gochi kanisa lakini baranyora basacha bakobaira naende abaiseke nabaye lakini ateneneti omotumo nesa nakegonda bagare kina ng'anki ogokora mutakobwatie enchera nogenda yakobwatie enchera nebari mare erinde abwatie enchera agende gioka atari gotenena abang'ina karuri baga ase eng'encho yokona komate ng'abwatie enchera omoeri ngokorera are kobwatie enchera agende asabe ana gokorera obogima bwaye bwensi gochi bano kabakona gogosibia amagoro mong'ina bakogosibia obosio bagokoa egento gokobeka monu omate ng'ekerara agende bakabamora bagomba gocha mono aono aegana komasuki ng'akangochire ng'onyoriru nasa nyoriru gochimanyeti ng'ankoreng'ana kiagera gakona korengera ring'a akore egento naende atari gocha koirora ase eng'encho yokona kobasuguma mwagerire omonto ochorire oikire osianyire oikire omochia gotebiwu ng'a mate gagotwara ageire tokoragera saa 2 aro lakini okorara saa 5 ochikobona ne chinsa echi chinde ng'akito tiga maswali ng'ate nkwana chakomenyaga oikobwatiri ichiko riomochi chinsa chiokorara saa 5 understand osinyogoteba yesi ekiagera mere meita yemanyeti ekiagera okona komusuguma oigwete ng'akangochire oigwete gose ng'aki abaise kaba nayenya kwanyururu kobera nyomba kore nyomba takona konyuganyuga chikamati chiao yani bagochikokorike nootenene kiomono munensa nakekoenda bogere kina totaiti koigwege bagodeba bakoma murone natena chikamati chire nyomba chasumbuire bakaba mura chikamati chire nyomba oenda kwabogorie sabuni ng'egera kobori ekiagera aro omwenge bunanje naye goro motambe okore mengoro karare menyenge asoko genda toramanya ngogenda oronyore chikamati 3 chituoni chikora tuku iyo yange gento kerindero leo ni leo kama sio sahi gogo na gokore bituru turuka na radio crusade yamo omoise ko abwato omwana ng'anaiga lakini yekamati yaetanyeti morembe paka ng'ina gandinga gakirire gogo na gokwana ngwane no moise ko ekamati enonyere ndiri embe ne kabira ko wano no mongwana olinere tamoeti morembe abaise kabati gakona gochiasa nechi kamati naye ne kamati yogochikoba mondo ikabwaye matene no irana ojo so akonyuka aba balemerere tio bogima agega ro mongwana ya matanga Kenya ne motore ebindo agire diako na kokore gosori aya na kabakenge na kuomanya na chora otake toka tinge segi wakaruanie segi ande chinsa chiechinda chigoika ikoikoro ne segi kware ande wana chinda chiakorire sike kamati nebe giekoba kamati nere mburu egodano nchiendega anya mwaro sire ne poma magende chibuino wasinyai amali ango gandoro batige soboga tororera na mabera anya waikire konyora doranga no yonde nere kango cha konyora ri nakia koro gotera na 288 gotena wanjani bwatogo kya toroserie nchera Nyasaye na itwe na wayetore wanjani bwatogo kya tobabaya asa abande botambe tobabaya asa abantu bonse malika gotebase getabu kia Mika isana ibere biungo 6 ngabaka mura igo bakwamera nabangina byara abaiseke bamerana ngina abamura bamerana ise ababisa bo monto mbando kyaba abe nyumba yaye boiseka no are ngina ko matebi ngagente kenje ndo jota gete ko koreke nse chiogo janje nchingo ageti
tinga nkware ngagaya omaya batengene ngatigo bosensi boli mu abwato bochinga boli obokoro ngeye bono gekuru kunga nga.com intukara tu aruete bwana oriogi go anarogi kala baruete abarega oro renga moi boli tama itigire ntago kwana erinde ona gokora bone kero yokiri unya gotebanga gochonyenyi wira riri raiti ningalisikiriza bono gagweitia tayari amangana akorire nagi amuna no baro omogaka komotenga ina tata ngware kwire kyombe chiko chimata aliora chitenenera oma yakoboli senge yanane ringana gotenenera tiga kyombe chibara bwege sibonye monta yokolisi oruoma nyakobeka ni vini sitiero oma yakobeka nege koro tokeire tomurugo bonensu oro kapara igwa naye nogote Yohana 21:18 naye nogote na batabiria basaya bajaba nenenga ojakera lituko liri kwanyuma ase miaka 25 ekoera kwa kuliro bogambi yoba gakabura igabugagambire miaka 25 toliko bamba 26 ebunga ye family tenge ebunga ye tokunya kurwanirira o 25 goruri kwanyuma nyango jakera rero 2020 ayabara ase miaka 25 gekoerera obogambi bwa unaye bwagorire toliko robere rukura naende igoga ko bangetamu yaerire erinde abangina bachaka miaka 26 bono ogamba bake miaka 40 igokurwekera nyuamu miaka 40 koera nere tamu yagoriregi abana bachakero ojakera rwena moja bono nabu bakubagendi nakie kogera akero monta ajakire kogota ajakire gosirio boroso ebenga narwarete igago tabuno mwaka chorekemo gatiyo kogenda na